الله الرحمن الرحيم. Mui onorár sámne Suratul Sad 10 nombor mula boyan goijjílam. Allah subhanahu wa ta'ala boyan formaidde asé, وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. Ítarar din sordar ókkol asé, in nobir sámmottún uriyadde zargói, zaibáre e hotá hoódde ki, tuáñra solo. Ar tuáñra aliha diba asé, ze ilah ókkol tuáñra manor, edda, Lat, Uzza, Manat, igínor fore sobor goró tuáñra. Íte de uggúa ek Allar dawot der, ek Allar pujarir torof, ek Allar hotá manibolla hoór, inor hotá no fúinno. إن هذا لشيء يراد. Yián illa ekkán ciz de, diyanore saádar de, añára saidde yián. Añára saidde, añára muktalif din ilah ókkol manir. Edde añárar maincé yó añárar mazhab din Hanifi, Shafi, Maliki, Hambali, Bukhari, Muslim, zin edde mani aiyér, eto cót bosór óite mani aiyér, tarár dolil óilde yián no. Tará saádde yián. Lekin Allaye nobi di faronor moksud ki? Onora cúruttín foriyadde aiccó, ekmatro Allar nizam ibá duniyar maze kaim goron, Allar Kuranor hukum duniyar maze kaim goron. Hétolla onora sura ókkolor maze foriyadde aiccó, ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون، فاسقون، ظالمون. Allar hukumot motin ítara faisala no gorer, ítara kafer, ítara zalem, ítara óilde ki zalem, kafer, tinnán lofz estemal goijjé Allaye. Hétolla buli, aijja yó añára koumor hásé cúde Kuran ibár hotá ibá hoó zadde yiánolla, tará manúic ókkole ki goré? Hotá iín fúnibolla toiyar nái. Ódore nofs agor maincé dillam hoiyé, وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم. Tuáñra solo, ar tuáñra din ilah ókkol ehón manor, iínor fore tuáñra sobor goró. Iín ilar zagar maze Kuranor hukumot agoitte roire, aijja Abu Hanifar fotowa soledde, bicti zoboror hotá soledde. Ilar Allaye asé, Allaye diba foida goijjé. ألا له الخلق. Híbaye baniyé de. وله الأمر. Híbar hukumot solibóre, híbar badcáhot solibóre. Edde híbar badcáhotore hótom gorí edde. Edde Hanifir fotowa, Cafir fotowa, Malikir fotowa, Hambalir fotowa, Bukárir hádis loi, Kuran inore ki edde feli diyé. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. Añára hoóre, í hotá iín agor agor dusra millotor maze no fúni, dusra mazhabor maze añára no fúni. Yar agottún Yuhudi giyé goi, Yuhudir kitab aiyédde giyé goi. Kitabor hotá no hoór, tará millot, tará ódore, koum ódore, kitab aibáre, nobi aibáre, hotá hoónor bare, tará bútore bodolile. Te híine ódore hí dikká manedde engoddú. Añára dusra millotor maze hín no fúni. إن هذا إلا اختلاق. Iín kissú no, ekmatro banawati hotá. Subhanallah. Allar hotáre banawati. Allaye foida kiyólla gorá foijjé? Kitab kiyólla nazil gorá foijjé? Tuáñra mon mani hotá mote soli farodde óito gele. أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب. Aró ki hoór itará? Ki ibár fore? Í Muhammador fore, añárar bútottún Muhammador fore cúde zikir nazil óite faiyé né? Cúde Kuran ibá híbar hañsé aite faiyé né? So, بل هم في شك من ذكري. Bolke itará añár zikiror mutaallik goré, tará cókkor maze fori giyé goi. Añár zikir, Zettór mazé cúde Muhámmodor yadde aiccé Kuran ibáre. Ehón ki? Tará cókkot fori giyói. بل لما يذوقوا عذاب. Bolke tará aijjó hore azabor moza no buzé tará. Aijjó azabor moza no buzé tará. Zeéñtte azabor moza buzíbo, híyottor mazé tará buzónor mazé aiyóre. Ehón Muhámmode ainnére, cúde ekéla ainnére, ekéla híbaye hoódde, yíanolla bili ki gorédde? Yíanolla bili inkar gorí didde. Hítara hoitó saádde ki, bicí manúice kuwa foitto, bicí manúice ana foitto, noóile firista dibar foitto, bicí sual ókkol ki hínor mutaallek. Ódore Allah subhanahu wa taala yar mazé yó hoiyadde aiccé, ílla bicí sura ókkolor mazé giyé, zettór mazé Allar nobire, zettór mazé tarár bútore fatiya de di fariyé, híyottor mazé tará i hotá hoiyadde inkar gorí diyé. Ibá hore añárar hañsé uggúa, ódore sura ibár mazé, أأنزل عليه الذكر. Ki cúde ibár fore zikir ibá nazil óite faiyé dé né? Eé? Añára beggúnor fore ki? Beggúnore kiyá no di fara? Híllan. Allaye ódore hoiyadde, قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين. Allaye hoódde, وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى. Manúic ókkolore iman anóttun honó cise no ruke tarare. Mane no bone, tará iman no ane kiyá? إذ جاءهم الهدى, zettór mazé tarár hañsé hedayet aiccé, hedayet ibá Mokka walaye maiggé. إلا, tará i hotá hoiyé dé ki, أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا. Ki uggúa bocór rosul di farito faiyé dé né? Uggúa insán, insán uggúa di farito faiyé dé né? Añárar moton háfiya illa manúic. Firista kiyá no di fare, malaika kiyá no di fare Allaye? Héttor mazé Allaye juab diyé, قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. Ai rosul, tui tarare hoi do, zodi se zominor mazé soledde hín, bodobac goredde hín malaika zodi se óito, etminanor sáte solafira goredde hílla malaika óito, mittú óile uggúa malak rosul banai, firista rosul banai, malaika rosul banai mi di fare tunge. Ehón to bodobac goredde hín insán, insánore buzaibolla insán laibo. Mi azab nazil goríbolla, mi iya goríbolla malaika di fare. Allah yián mazé nizé sakki der, قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم. Ai rosul, tui hoi do, Allah óilde mui ar de tuáñrar dormiyanor mazé sakki. إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. Híba óilde ki nizor bondar mutaallek beci hóbor rahoiya, beci sóiya híba. أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب. Ki tarár hañsé tor Robor rahámotor házana asé né ki tarár hañsé? Itará hotá yián hoódde. Tor Robor rahámotor házana zodi se tákito, híyottor mazé tará ibá zaré mone hoó taré dit faitto. Ehón ki tará hoódde ki? Í Muhámmodor fore cúde nazil óiye dé ibá. Héen hoódde. Hattá ke onorá yar mazé Suratuz Zuhrur mazé aiccé. Í duk gorí yar bútottún dóñr azimuccan manúic hínor fore kiyá? وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. Í dóñr koriya bútottún dóñr uggúar maincór fore kiyá Kuran ibá nazil gorá no za? Céttor mazé Allaye hoiyé, أهم يقسمون رحمة ربك. Itará tor Robor rahámotore, ín resalot ekkán rahámot, yiánore tará borat gorédde, zaré mone hoó taré dibolla saádde. نحن قسمنا بينهم معيشتهم. Mi to tarár dormiyanor mazé háiddo, hádde hín ura, في الحياة الدنيا, zominor mazé, duniyawi zindigir mazé, mi háiddo ura háibolla ciz diyóm, mi ura mi diyóm de, taré di dilam de, hoijjé mi dilam diyóm de. Itará héngori borat goríbolla sar. Tor Robor rahámotore héngori borat goríbolla sar itará. Ibá rahámot. Din ibá rahámot. Islam ibá rahámot. Añáttu zaré mone hoó taré diyum. Ki tarár hañsé tor Robor rahámotor házana asé né ki? zibá beci zobordos dóiya. أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما. Ki tarállai asman ókkolor badcáhot ó tará átot néki? Zominor badcáhot ó tará átot néki? Asman adde zominor dormiyanor maze zeto kissú asé, inor badcáhot ó tarár átor maze néki? Tará borat goittó saádde, zaré mone hoó taré dibolla saádde. فليرتقوا في الأسباب. Allaye hoódde zodi se tarár átot óito gele sai, asmanor maze sori adde, adde sai to hosai, sori farer né sai? Uri farer né? Honikka uri faijje né eddo? جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب. Allaye hoódde, iín horukkún junud, iín horukkún lockor, iín horukkún jeic, fouji. Erér maze hoóre beci ahzab ókkol tará cekosto háiye. Ítara no, Mokkawala no, Bormawala iín no, yar agottún beci zomanar manúic ókkol e Kuran ibar birudde aiccé, kitabor birudde aiccé, rosul de ítara aiccé. Koume Cuaib, koume Lut, ale Feraun, hídillan koume Hud, koume Saleh, hídillan bout aiccé. Tará cekosto háiyedde giyégoi, tará mair háiyedde giyégoi, ítara bútore uggwá junud. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد. Yar agottún hoóre Nuh alaihissalatu wassalamor koume, hídillan koume Ade, hídillan ale Feraune, zibá autad wala beci sókto accíl re, hídillan híine tokzib goiccíl. Hídillan ki? Tuáñra zidillan no manor Kuran ibáre, hídillan tará yó no mane. وثمود وقوم لوط. Koume Samud, koume Lut, وأصحاب الأيكة. Aika wala, zar wala, koume Cuaib. أولئك الأحزاب, iín hoóre ahzab ókkol. Iín beci hizb ókkol, beci jamaat ókkol. Tará ódore tokzib goijjé. Kuran ibár ki goijjé? Kitab, yar agottú zidukkún rosul ókkolor uore kitab aiccé, híinor tokzib goijjé. إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب. Ítara honikka hono idlan no accíl de, ítara beggúne rosul ókkolor tokzib goijjé. فحق عقاب. Tarár fore ódore ki? Azab sabit óiye tarár fore. Tarár fore híanor bodola tará faiyé. Soza faiyé. Aidda yó tuáñra inkar goródde óito gele, tuáñra yó tarár moton fira háiba, mair háiba. Ódore Mokkar maze zítara nobir muhálafotor maze aiccé, híllan zítara iman ainné, híinore bair goijjé, híinore ódore Mokkattú bair goijjé tará. Zine bair goijjé, híinore bair goijjé. Báiyain ókkol, aidda yó tuáñra kitab Allar, zibáye tuáñre banaiyé, tuáñre zomin diyé, asman diyé, sob kissú tuáñre diyé. Híbar kitab ibá manibólla hoódde. Aidda no manodde óito gele híbar honó iya nái. Ódore yar agor manúic ókkol cekosto háiyedde giyégoi, mair háiyedde giyégoi, tuáñra yó mair háiba ódore. Aidda zin onora muzahab bili hoódde manor, tuáñrare átot fóot dóri adde hoóidde, hoódde Kuranor ayate Allaye manibólla hoóiye né añáre? Ta añár mon dakka mozin aññí mani faridde óito gele? Moge manedde híba ki ocúda asé? Eé? Hinduye manedde híba ki ocúda asé? Zinora aidda añára kafer hoóir. Hítara híbala, añára híbala hono forok asé né? Allar din, Kuranor nizam asé né? Kuranor buzabuzi asé né? Aidda hon kitabor buzabuzi soler, onora soon. Nizare nize faisala goron. وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق. Ítara manúic íne entezar hono no gorér. Ítara entezar no gorér, Kuran ibá no loiyadde entezar no gorér tará. Illa uggwá zakkar entezar gorédde. Zibá aile hono wokfo no óibo. Zibá aile enne kissú enne uggúa mari tái dibo goi, tarfore ahi, la, idikká wokfo no óibo. وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب. Aró Allaye ki hoór fúno. Itará ki hoiyé? Í Makkawara iíne ki hoiyé? Ó añárar Rob, عجل لنا قطنا. Añáráre zoldi gorí hoóre di félo tuñí añárar hissá. Añára ziyán añára no maille azab dibo hoódde ba? E azab fán do. قبل يوم الحساب. Hísabor din hoótte hísab aibó. Añára to yián no mani. Edda moot mori baade Allar hañsé ze Kuran ibar mutaallek fusár loi bóle yián to se yekin tákito. Hítara hokkún din bani edda musolman ókkole edda din edda. Moronor baade din dói bóle. Lekin tara hokkún din baniyóbo. Hétolla hín bicí gorí gorér tara. Lekin Kuran loi tara somporko nái. من ربك، ما دينك، من نبيك, hín óddori sual dibar zodde óito gele duniyar maze subhanallah, alhamdulillah, hín hokkún hín tosbih dara din baniyé dé, hín ora acár maze tara rakí diye, koborot dile moton tarle jonnote dibo, ei sei bout dilan tara Kuran háni gorí adde bout dilan, ki? Uggúa jahannami manúic nobiyer hañsé loi zaibo goi. Din tara din baniyé, hín ora acár maze gorér dibo. Í manúic iíne hono ki no goré, kiyamotor ódore, lekin din arekkán hísabe gorédde. Kuran hísabe no. Sai Kuranor maze من ربك، ما دينك، من نبيك sabit gorí fare né, sai hoóde. Allar hañsé ziyadde diba sual óibo, أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون. Honodin tara sualor maze asé né? Kuran ibar maze tara sual gorí fare. إنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. Kuran ibar sual gorí fare asé né tara yar maze? Aijja sual ibar mutaallek goittó, tara ibare, tara nesabor maze dakhil goittó, modrasar maze, mosjidor maze, har zagar maze ibar ki hotábattá solto. Ibar hono hotá nai. Tara banawoti din hokkún asé dé, hínor hotá asé dé. Tara hoódde ki, ó añárar Rob, tui añárare añárar hissá hoóre di féla, hísabor dinor age añárare ki gorí féla? Añára iba no mainnúm. Tui zodi se hámaha añára no mani de híyan maze tui azab dibi de ehón de. اصبر على ما يقولون. Allaye hoódde, ai Muhammad, tui ki goró? Sobor goró. Hotá hoódde híyan maze tui sobor goró. واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. Tui yad goró. So, Allaye zare zikir goríbolla hoiye, zare hotá yad goríbolla hoiye, Kuranor maze ziddur yad goríba, hiddur goríbare. Allaye Daudor añár bonda, ziba Daud asé, híbar hotá yad goró. ذا الأيد, híba bicí kuwot wala. إنه أواب, híba hoóre Allar torof bicí ruju accíl, híbare yad gorí, híbar fore hodilam, gótona ókkol accé, hínore yad goró tui. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق. Mui hoóre musakhkhor gorí diyum, tabe banai diyum, híbar fúañti faháróre, fahár ókkol. يسبحن بالعشي والإشراق. Hítara acír októr maze, bel gólibar age. Hídilang ecrak, bel uçér dite maze tara ki goittó? Allar tosbih goittó. Hítarar nomaz hí októr maze. والطير محشورة كل له أواب. Ar fokkí, zerukkún fek ókkol asé, beggúnore joma gorí, beggúne híballa ki goittó, Allalla ki goittó, tara tosbih ókkol goittó. Daudore mui hodilam gorí diyum. Fahár óite loi, fokkí óite loi, beggúne mili zuli Allar ki goittó, tosbih goittó. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. Mor hotá mainné de hétolla. Mui híbar badcáhotore mozbut gorí diyum. Mui híbare hékmot diyum. Ar hétab goríbor solika diyum mui. وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب. Ki tuáñr hañsé koijjawalar hóbor aiccé né? Zettór maze tará kamrar debal fariyadde goillí goi. Kar hañsé? Daudor hañsé. إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف. Zettót mazé Daudor fore tará dahél óiye, híbaye dore giyói, hítarattún, hítarar hotá fúni, hítarare dekí dore giyói. Héttor mazé tará hoódde, قالوا لا تخف. Tará hoódde, tuáñra no doraiyó. Tuñí no doraiyó. خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. Hoóre añára bútottún duwá koijja wala. Koijja goijjé. Baáze hoóre añárar baáze baázor fore ki goijjé? Bagawoti goijjé, zulum goijjé. فاحكم بيننا, tui añárar dormiyan mazé ki gorí de? Fáisala gorí de. بالحق, hók loi. ولا تشطط, tui hók tajawuz no goijjó, ziyaroti no goijjó, honíkkar fore ziyaroti no goríba. واهدنا إلى سواء الصراط. Añárare diba سواء الصراط, sóhi rasta asé, híyanor torof tui hoóre ki gor? Hedayot gor, rasta dehái de. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. Yakinan ibá hoóre añár bái. Ibálla hoóre 99 ki asé? Dumba. Añálla uggúa dumba asé. Añáttu uggúa sóol asé re, dumba asé de. Ibáttu 99 dumba asé. Híbaye añáre hoódde, أكفلنيها. Toi híballa hélla en koctho goitté, ya, 99 bálla de ham gorá forer, zi sórato za forer, ikká za forer, ukká za forer, zi toklif fua ór, híba uggúalla gorá forer. Tui hélla bekar duk goitté, híba hoóre añár kofalotor mazé di féla. فقال أكفلنيها. Añár kofalotor mazé di féla. وعزني في الخطاب. Hétab goronor mazé, hotá hoónor mazé, añáttu ibáre gale fógiyé goi, íte dóijje dóri añár sagol luwa loi féle, añár dumba luwa loi féle. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. Ehón Yahya hoódde, Daude hoódde, لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه. Tor fore zulum goijjé. Tor naajore, tor sagol híbare, dumba híbare, itar naajor mazé de uggúa milaibolla hoóiye, di félaibolla hoóiye, yián hoóre zulumi ham goijjé. Kiyólla? Wajá boyan gorér ki aksor hulata ókkol, tará baade, baador fore ki goré? Zulum goré. Ei etebare tor ibá loileyo ki goríbo? Zulum goríbo. Héen goiyé hoói dibil de. Mogor zetará mumin asé, amole soleh asé, Allar kitab mozin soledde manúic ín, ín hoóre bicí hom manúic. Bicí hom. Yattór mazé, وظن داود أنما فتناه. Ehón Daude guman goijjé de, mi híbare fitnar mazé dáillum. Ín di fare, mi híbare fitnat di fare, ín fitnar lai. Híyan híbaye mone goijjé. Mi híbare emtahan goijjóm, híyan mone goijjé. فاستغفر ربه, nizor Robor hañsé istigfar goijjé híba. Guná maf sai féille. So guná óiye de, dui uggúa zulum goijjé hoiyó. Maiggere yián zulum goijjé, kiya milamici gorí ham goré bicí nai né. Te ibáye hás gorí zulum goríbore hán hon dolil hán. ba aksar gore, lekin baáz maincé no gore. Te yiánor maze íbaye guná mone gorí, guná Allar hañsé íba istigfar goijjé. وخر راكعا وأناب. وخر, sóiyo lofz estemal goijjó. Saiyo. وخر راكعا. Rukúr maze fori giyói. Íba rukúr maze fori giyói hoódde. Rukú dóriye ehón diba asé, íbare خر no hoó, انحناء hoó de. Engori zukái de. خر diba sóidar labile estemal ó. خر íba sóidar age diba tappot gorí asé, añrur fore boi táke, íbare hoó de خر. خر íbare rukú. Íbaye rukúr maze fori giyói, ar dase ki Allar torof ruju óiye. فغفرنا له. Añí híbare ki goijjí? Maf gorí dibilli. ذلك. Yián. وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. Yakinan Daud Allah bele añár hañsé kurbot asé, ar beci bála thíkana asé. Aijja ítara hoór bili, í kafer ókkole Daudottú ódore ki óiye? Íbar dilor maze bóut dellan, íbattú guná óiye, íbattú iye óiye, íba istigfar goijjé Allar hañsé. Tuiyó ítara hoódde hínor maze honó ekkán kéyal no goris, tuiyó ki gor? Tui ítara hondilla gorí soillé re sa, ítara keéngorí Allar torof ruju óiye re sa, tuiyó héilla ruju ó. Wokto lamba ói giyói, añí durome hótom gorí. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.